Primeiru-Ministru hein Prezidente PD atu aprezenta figura foun hodi asume kargu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Fulan ida resin ona kargu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura asume provizoriamente husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, hafoin Ministru José Honório da Costa Pereira Jerónimo hakotu iis iha loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Maibé to'o agora, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão seidauk nomeia pesoál ruma atu aprezenta ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi fó pose, nune'e bele asume fali kargu Ministru Ensinu Superiór. Nune'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Kinta ne'e, Xefe Governu hateten, seidauk nomeia figura ruma hodi troka matebian Ministru José Honório, tanba Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino seidauk aprezenta figura ruma ba Primeiru-Ministru. Ami hein hela Vise-Primeiru-Ministru Assanami ne'ebé iha hela liur. Imi hotu komprende, governu ne'e, governu la'ós CNRT nian de'it, mas koligasaun, partidu rua. Señór matebian ne'ebé mate ona ne'e, ne'e pertense ba PD, ami ko'alia tiha ona, nia atu aprezenta kuarta ida-ne'e, mas nia sai tiha, ne'ebé, sin, entaun. Matebian José Honório da Costa Pereira Jerónimo inklina iha governasaun dasia liuhusi Partidu Demokrátiku, tanba ne'e figura ne'ebé atu troka matebian tenke mai husi fali partidu ne'e. Fó hanoin fali katak matebian Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Honório da Costa Pereira Jerónimo, hakotu iis iha loron 21 fulan Abríl tinan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre kardíaku. Agostinho da Costa, GMN.